Hello Harston agus fáilte a bheis go SpeakGaelic. A hiúns go bhfuil sibh idir bhí a déanamh airstais nuair filandach, dé a bear na súla háist iad dúolchaint, dialect, dúolchaint, agus cuid de rúolchaintin na Gaelic. David a háisiú, ja, Jimmer a háisibh. Agus channe seamach go bhatha go raibh an tuiris seo ach grás cainte. Bealth gan fútain, a chatterbox or blabbermouth. Bealth gan fútain. Agus bhíoch í mise gan cúsara san á léir ach na a bhís féin. An rásta go tá nach tar sin súl ar na haróin. Iúns hí sin na dhifarin ans na dúolchaintin. Channeir mi gáil baine nó baine. Agus na drw barocha seo a bhí giad san na gáil baine. Ha Calum MacIlleathain a tíliú go ilan le Gaelic ar lé. Agus bí sin na cléachgach an dá histam cúntaí. Cur sanna dhéime sin a bhí brian mú chucad agus trichad, nach rá lechad agus dhécharichad chá meascág. Ach an táiseach han táman cynneach ag fér a ha minneábach ar dúolchaintin Gaelic na hallapa an Prof Rob Ó Maolalaigh. Nishe, Rob, bin you síobse de dhéirín bhús, a nín sibh géin cos a háisibh? Well, is an bharrachd ha mise ceanna jes na carach. Ha sin na fácail go raibh Jackín a chanas a dúmsa was an dhéiring fér a ha sin na bharrachd. Har Gaelic ac yn ystoi, sé dúmsach go raibh ar a Gaelic ac futa sin brín na satir a sin am geidia. Agus, cym ar a hánig sibh ma ha chun na Gaelic? Aha, well, háisich mi chulatún an dhéiring ha sin na féin ar nudjachag an Gaelic na héidan as a scoil vic. So, bhaim se 3 blian na gúis, nó 5 blian na gúis, bhaim sin bwysad bha lesan an Gaelic acin. Ach, as a scoil bha club gailge Gaelic na héidan an, bha teacher sár bha hacin, agus bha club gailge ige. Bha sin na dul a chula oithe harn gan a club bha seo. Bha sin na cheumannan, bha dansa céilian, agus bha seo uluguléire tachars toirt na gailge. Ach, rudelle ar ein essen, stéiche colaiste sauri. Agus chai cuideach an gan a cholaiste ha siad réan hauri. Ach, bha cóirte rumsa chamór an a galiú, gun da háisich mise ar a golán. Mi hín, bhfuil sagad, nur a budingá. Agus ha siad a fácail gun da hug mi a Gaelic an anosiach carnátarach, an an heolach. Agus nur a chaimi an nóir an ganál olai sé Gaelic a hug mi mar fer gan a cusparanacham, agus chom mi aram a dul a galiú, agus cuideach a tír chanel agus atchan eile mar sin, a chuir eolas ar a gailge. A nóir sin chun mi iúi as a Gaelic alapana, agus hug mi orm a galapa, chun mi scolarach a golán ar son a Gaelic alapana, iúmsach chaimi a gnéidin, agus a nóir sin ag deirig na ceir fichitin, sé áte sárichte a bhain túnéidin, a roinne Celtish agus scalólis na halapa agus a cuman Gaelach. Bha tóir géil índinach ma gúrst agus bhá cleintin Gaelic a chulalás bhá giúmsach a tóir. Agus cynne agus cyrson ag af sibh ui gysórichte an an cananas? Well, as an índinach a cuinacham bha mi as a leorlan as a chiad bhliana ma hieplin diag as chunna mi bhuam ar a skelp leor bha seo ar a ráidíach language le fer Leonard Bloomfield. Agus sé foscla húl gons a bhí léige leor a bheit siad. Chud é útúrag an do chud é ar rád Damascus mi. Or bha mi tuicsinar sanna chiadúir mar a bheith canan an gopur. Canan an figadúil, chan é bhana a réilge nó Gaelic nó bhiorla, a canan figadúil. Tá siad a cóirtar an bheith seolda go gur struchtúir an gur rialtan an, agus an cealachin idir gealachte idir canan. Tá siad a cóirtar. Agus geta sé ránsacha canain an nuparacah, ha mi tuig sin cuideach go bhfuil i bhúracah an science agus mathematics? Well, sé duine neán a chahanam gasca leor, nuair a chaimi gan nolai thuileag ar a Gaelic, raimi a mathematic agus a níosig mathematicial ma sé sin a Gaelic ar a hon. Or bha mi smúndin an nóir sin go raibh dul bhí nam hítear agus bha mi lentan na cospan a bheith gáirú. Na sé chuide gúnig cín se go raibh mi gárach ar áta tiicsin carson a thug mi canan agus mathematic mar sin plin. Ach sé roin carnátarach a bhain gása ó had go mac colachrí chéile, ha struchtúir an an. Patran an tíireach sin.
Agus Jane Cannon an san bhí sibh smúneach Gaelic in Gaelic. Se tú chéiste sin a mi cíineach go rán a réir a díochaí a hán ach aníile sam ná bolach mar sin a hanenach an bhíce duine gopur heis go bhfuil na smúin car an ulachotin ó Universal agus a réir a díochaí as a bhilú go bhfuil na fachlan tí amach na beúra nó na Gaelic nó na Gaeilge nó na Fraingis nó go dtí gar an ná. Sin go idirach agus tílí sin gan na háirigh a Rob as at sirt as a program. Ach an dráasta nach dún sig sinne bicin a bharrachd Gaelic. Tá differ ghúlchaintin an an leoas agus na heirigh, get a hat in ná goras rí chéile, agus há 904 an an níoste tua agus an an níoste dís. Tá Gaelic bharrachd agus dúlchaint in je lein sciahanich, agus natdíachnicheh a gael. Ha rutnio ga gus sáirichte a ha dhéanamh differ itar dúlchaintin. Bhruidhinn, words or expressions, bhruidhinn. Agus fuaimnechuch, pronunciation or accent. Nja blas, fuaimnechuch, nja blas. Mar isiampleth, ans na héilena mé dhéas, cloinear cuairt, sa chumantas. Cuairt san looking. Ach san lean sciahanach agus ans na heirigh, cloine sibh cuairt, na stríche. Cuairt. Agus an an leoas sé cuairt, cuairt a hachge. Ha differin cuideach an an cúntaigh as a Gaelic. Nach tar sin súil ar is seo. San dis dim chúntaí úr, fichit, 20, fichit. San 30 ra, sin trichit, trichit. Agus ma ha sin san 50 ra, sin cuachail, cuachail. Seo an system úr, agus sé a has a cleachcaigh ans na scoiltin. Ach bí dúine ag an rá Gaelic bh hús go trícha cúntaigh an am fichitin. Fichit, 20. Fichit. Agus an nuad sin, díchirichit, 30. Díchirichit. Agus 50, sin, lichit, lichit. Agus dhéanamh sibh tuailligh fiastaigh me na system an cúntaí ar an láirí hecinn. Lishe, scéinteach an cloin sin bearstas ghúlchaint an sa cháirigh seo itar alfaí, seannach agus murachúch. Díreach stealach de bhaine gása, tap leif. Haniel learngaelic stealach. Smannach lusagar baine bhruidhinn. Channeal mi gáil baine nó baine. Agus na dro bharrachd seo a bhí hiad san na gáil benne. Baine, baine, benne. Stillim sin. Si scélam sin chanas Joe leosach. Alfie hawdd gof na dy scianach. Cuair a ha cad. Ha cuairt ormsa. Ha mis y cwad ydy ni eisiau. Agus as an ulige tiction a chéile. Haniel an ach jiffer uamnachuch. Agus bic an spárs. Enige tú leosach a náidir an bí. Gása han blasa go tar na strisse. Ha caint sin an scianich agus caint úrsta tua, glé ascar a chéile. Gan chlú seacamsa go Ha, a cha jyffyr mór at yr chaint an canna tua is canna jesu ist. Is stal, ja, is sgurf lúmsa, Gaelic ílach, gyda me. Sheriff is siúchgur. Jé? Film trafia na Gaelic. Meerwel na meerwelen in laith. Ach bolly. Ga hwyd yn y biction i blin yn eisiau Gaelic. Ha icalara gun cael sin na jiffer wasam. Nisha, y granny. Och, ha fissam. Bí Gaelic achra. Han syl y gachrachu y granny, agus bí Gaelic y gachrachu cwtioch. Nis y bring at ffeil am Alfie. Me fa yw ffacol da marshali ma yen goc. Fa ag bw oproch ma rialtjan grammar is lichtroch in y Gaelic. Fa cest no gaige, agus hort mi grwysyn y byalich yn amishe. Doch. Chan y mis y tiction cyrsion y gêm agat rwtyn acharachych. Cyrsion y gêm ysyn y fi brian mw cheuchail agus trichid. Nachro lechid agus diecherichid cha masgog. Wel, fe mi'n y rialtjan y fi saliad agus
Fe mi lítrach agus eile bhí caramach. Har goch acinne ach an gochgan a bheith go lentin na cuaige. Chuirn hén fémar gochgan na ga san gris bheith giile. Nach a bhí nep, snep, ná toneap acinne bliana. Apar spórs. An de bhaithigh sibh gon ro sionach a gerain me na dói an cúntaíonn siad. Chleachcí, cuachail san 50. Cuachail. Agus an nuad sin, chóla sin, tríchail. 30. Cuachail agus tríchail. Agus chóla sin í cúteach go chleachcích, lichail. San 50. Lichail. Agus an nuad sin, díchirichail. 30. Lichail agus díchirichail. Chleach alfí facail is still am hín. Sin stiùideo. A dash or a splash. Stiùideo. Nuair a bheith sionach a dóirste go bhaine gan tí. Jo, gan téa ike, a réad cuas a hau. Agus tílí sin go differin an an dúlchaintse na saite ar airst sa frógram. Ach an dráasta nach éis sin rí páirsten chórig i bhíist. Ha icalara gon cail sin na differ wasam. Nisha, a granny. Och, ha fissam. Bí Gaelic achra. Han seul a gacharachu a granny, agus SpeakGaelic a gacharachu cuachail. Nis sé bringad fearr Amalfi. Me fa you facail de marshallí ma dhéon gach. Fa ag bú oprach ma rialtin grammar is lítrach na Gaelic. Fa ceist nó gaige agus chuirt mi grúsan a beálacha na mise. Goch. Channe me se tiction cur seanna géimegat rutan acharachuch. Cur seanna géime sin a bhí brian mú chuachail agus tríchail. Nachra lichail agus díchirichail chá meascág. Jimmy Yane becyn fosh is síanis an an cúteach Calum MacIlleathain. An tuair seo, ha cábhach go bhfuil Calum ar siúil go éileann le a ghuachaint háiríte héin. Agus féutí sin a bhí cínteach go bhfuil sin na dul dúnsacha go leor fuaie. Sin se bh cháirtin, nach beirsteach sin a thug dúlchaintin na Gaelic. Buní mise don na chumarí, mar sin sé Gaelic na cumarí, the Gaelic of Applecross, Gaelic na cumarí a ha cárta grúmsa. In sin sé garíri, I bhí sé a gra in áte garídah, agus in áte a gra sé a cahin I bhís achcha. Agus chanán mór chúiseach big-headed, mór chúiseach a hámi, nar a chluinne sibh mí a cahin hámi go snoch. Ha sin cótoch rí hámi go maith. Sin acah díadach blas big de ghuachaint na cumarí. Is sé bí mí trích go siúil agus a cynnechuch rí daine as gach scíre. Is a gáil jalla, taking note, noticing. A gáil jalla rí dóchaint gachneach ru sin cynnich mí. Martin bha. Nio, mar a chanas iad an san élan seo. Metin bhe. Le sealaí an álinn haar srúth na muile, the Straits of Moyle, srúth na muile, in Curlas idir alapa is éirín, ha a Gaelic an in ile, a sealtain a cháirtis, a ha sa bha idir an dáscíre. Ha mi an an pórs na hevinne, agus mi a cynnechuch rí sína nich geallar. Lá má sína. Da me Calum. Íns go, déine príomh bhruidhinn ha etigaliste mín dúchaint acabse. Wel, bí ag toseach facail I dul go dí, agus bí a fuimnach ag mar Sin is cire gon dúsmid da me a Calum. Da me, a sin íangantach. Ha, agus facail húsaíolach mar béal sé bíal a bhísú sa gra, agus bí mi sa gra síl, chané síl. Gewoon nach hele maar puam chuch can an jónsach chu gasúr. Agus thuirt an éile mar ich ag tíireh facail I dul go mar baillich agus cuirich sé
batli agus curry agus an sa bhéle ha aking an bruchladi channé bruchladig agus an méan facail mar séverig agus gevrig besinnig clécach an fuim ví far nach bí sefise bíúsa gra saurig agus gaurig. Agus ha rétin go túr éterialiste aking cuachail mar cuachail channé cótach agus dótha go bhfuil cléchte brí cósfol. Ha ile bharrachd na airtis an bí ile clécach fachlan vo SpeakGaelic. Agus ha buai Gaelic na héring or in cuachail. Suas chun héad cócaí bhíh tóir a dul anú go féal bharrachd an na néring a tuach. Bhíh réich agus céaltnach a dul étere. Agus éisimplar de cho glús sa hasing ar a héile, bhí a clécach an apart ar son taing sa sin gur méad. Se cusper cho ín sin nach a hán, agus mar sin sinna beheile mar a gur méad. Well, 5 minutes ha díochain acam gucht. Céimar a héireach ílach ha na hílich chosfol rinne héirenich. Charómí dú díochain ach fiocha mí leis na dúntaich mí bhuatan dú. Ha na hílí cosol rinne héirení. Baival héin, nís Jéma cópantí nís sin ílach héit haast. Joberg. Ha ma chárach le sína oirnn a dhearbhaigh. Is tréin neach in eolais. Knowledge is power. Is tréin neach in eolais. Ha I ma léir sin a líatachuig. Ha fís go bhfuil farsinneocht gachgil rin lorach agus rin chláirigh ans gach scíide sin dúich. Man coramacatsa, siúid. Hala gan channel, go and gather, collect them. Hala gan channel. Ha ma hudasa ma fiprachuig, inspired or provoked me. Ma fiprachuig, gus tuilig in Gaelic ha dúlach go hín a lorach. Bianach leif, Joy. Gaf ma leisgal. Bianach leave, Joy. Ma bhíle beannach gorst héanach Calum mar a sábhaist. Zapar gan rud Jo cháirle ag Calum réin. Dún sig sin bhuaie an siad, gan feich sin strú na muile, the Straits of Moyle. Strú na muile a ile. Agus ha min dóchas gan rosibh I gáil jalle. Taking note. I gáil jalle gyda Gaelic na Cymru. The Gaelic of Applecross. A visit Calum is thai. Sfeime me atjachig gevil Calum Eithmo fiprachig. He has inspired me. Ha eithmo fiprachig agus ha mi nish at the hunol achlan agus apperston a skide a gael. Ha sin a nish at the chur faltirash an olive Rob Ó Maolalaigh. Agus Rob sé dúlchaintsin cúspir a frógram seo. Cúnne gabh sé péin ui is a chúspir sin an dáiseach? Well, ha mi cíneach nuair a bhami timpio an in éing strí bhí foiideach an gaiú agus bhí feichcin na dúrichan cánan idir can Gaelic chunamachas Gaelic ún an gáil nó hir chonel agus Gaelic na mún as an tú bhí jes na dócha. Bha sin chu Indianach lúm agus Vami ag an núnam vami cur eolas dean chánan. Agus vami feichcin go rá na dúlchaintin a tort léirsin gain dean chánan, a dáchuid agus go rá sean chánan a tort léirsin gain na dúlchaintin. So a chúchlaideach go ha siad a dheibhsin an na dúlchaintin díreach chá. Ha díreach smúniachal lúmsa go dú. Agus dé cho cutarach sa ha dúlchaintin do chor a chánain. Súla mi se go bhfuil cho cutamach sa gás ha a cria agus anam na Gaelic as na dúlchaintin. Sin nuair a hang hánan beo. Ha bhórna canna tú gur he cúchlaideach bethe cánanan. Ulas agad. Mar a hil dúlchaintin agad chanil cánan agad. Or ha chun nádra is a gás. Go bug cúchlaideach as a chánas go bug beartas dúlchaintin ná. Agus sácha go ré céist chanspateach seo ach déan dúlchainte seirlaí agus gursan. Sé ceist go anna bara duileh agus dúlaigh a sin.
Bonnet, Hanisme putting on that, or she miller mochria, vi geist die doorgaans te bi. Dat is doorgaans eten, nog gaan, nog doorgaans alappen nog. Ach, een station daar, jemen daar, gewil tuv, sorry, dat ik die kan ik raarser. She ben raarser als een wennakem, agus kan ik raarser. Maar een hele mission raarser, ik sorry, mag gelaan, stoen ik een jorschen, 4 hoorsturum. Ach, kun je ook naar in een paradijs, en nu just naar herrig. Waar torst na machine, sjouwse kanen, waar mi kleintje naar Connemara. So han doorgaans naar shit de kosturum gemoor. Agus kun je ook elan Joos, agus Erigeel, Cartoonier, Shorokrashinier, had oelugelier, die allen, arlumse. Agus éis go bhfuil sibh cuideach a cuachail an bhí édaon háas agus gróich an canan in sin cuideach. In is géin bic min sin? Well, súla mi se an osíocha min chanan an gosánta go bhfuil cho cutramach sa gás, go bhfuil taich ag an ulug, agus há sin cho forstanach sa gás. Anéing san nalapa go bhfuil cáirtean ag an gach túh chuáin. Go bunig gan bhí ciúnsaach ag bhchaach a chéile agus chumal taich die chéile. So bí mi se tostan na Holland cheacinne in háning bhí tucha rochaidin agus cheálaichin le éidir, agus leis a chumirí cuideach, or sé nearstahan bhí cóbrachuh agus a tuic sin na chéile am súndin. Agus nuair nach bí sibh a chicas gneo a ramsaigh ag olpaig laschu, déana chur seachatan a hacah. Ha 4 cóir rúmsa bhí cúpar a sagarag, agus ha tunnel ag mar son lusan agus glasorich chuidegus chuide fás. Ha siad a cóidir gomór, agus a bíag a chuideid a bhór as a kitchen a mi hína fás, agus a chuir a sagarag. Thunig sin stulum bhí cócharach insinach gosáirte agus fó hánig COVID ha tíadach an press ag am lumulán de spiasraí an insinach agus aber go bhfuil go burig á bíag blasta a dhéanag lásan. Nis mar chuirte gine ha minneolach dúlchaintsin, fé me go bhfuil duibh apis nó facail is sead a thug a go bhfuil fioineanna ha go mór a cóirsa réibh. As of the news, Remy Becken Rousach, Abers, nach klein you more on a Jew, she had juch, no had jech. And ish nan hanna could you can jucht, elecho, the Rodiana, Ker, no coig Torsten Sola, as grow in that Uolahorst, nach rower sunny yen grow shakshara ski, hanna to had juch, ha kustan. No, and a could you go hindin ha kiel hug villa div, so had jech gadahade, gundo galav, a gilechke. Had div, so han rotten shin. Bersa siad a cóirtearm go mór. Ó tapleibh go mór Rob apar grit flach go bhfuil brín raibh agus tapleibh cuideach some nupper in the bhilta as bhín dhéanamh gachtúh strúth na míle. Ach níos a cháir sin nach tar sinne súil dhearanile fan a chárug étar alfaí marachuh agus sionach. Banye, bonne, benye. Stillim sin. Si scélam sin chanas Joe Leosach. Alfie, hawdd goth na dy sgia noch. Cuairt a ha cat. Ha cuairt ormsa. Ha mis cuairt yn níosagu. Agus as an ulige tiction a chéile. Chanel aan ach jiffer oamnachuch. Agus bik an spárs. Enige tú leosach a náidjas an bí. Gása han plasa go tar na strisse. Ha kaintje njel skienich agus kaint oorste toe glé asker a chéile. Van gló shakamsa ka you. Ha, a cha jiffer mór at a chaint an an canna tuas canna jesu ist. Is stal, ja, is scuif loomse, Gaelic ílach, gynna me. Van trúrachge a gismet me jiffer gúlchaintsin. Hug alfianada gan ro kaint a njulein skia hanich, the speech or language of the Isle of Skye. Kaint a njulein skia hanich, agus the language of North Uist. Kaint uyist a tua. Kaint uyist a tua. Gleask I the hele. Agus rachin heen lisha sin kudiach. And the hogshiv is guro market for alfie. Ja, maar a chanaset an an yile. Gurameat. Gurameat. Thank you. Gurameat. Ha sin gleask is Gaelic na heran. Gaelic. Guro mayaket. Guro mayaket. Hug murrig immerig is gog. Shishin, graachas litrichi, na Gaelic. Ja, Gaelic orthographic conventions. Graachas litrichi, na Gaelic.
Ja, gog, mar a héad go leormhís. Se system lítricí a hawn agus chaisteachig gus cunnevalach, consistency, a horst do lítrichig na Gaelic. Agus hef sif céal go gog van láirich acin. Dé channer sa Gaelic san saucer. Had da achgol sa Gaelic san saucer, agus chanelin na dúnach gré fachlan iasid van bheorla a hawns na gaú. Sé flacht a chanas na leosich. Flacht. Agus flachtichen, ma ha cor is nawn. Flachtichen. You were flat cudjach an an níle. Arain is a géalf. A huliag tuv siar agus siarach rosh. Agus tuv siar chachtav. Agus ha flechtachge an an chirich. Flecht. Ach sé sásar njo sásid if is achge ans na herich, an an nuist, éidirskei, baraich agus sanilin skianach. Agus chanilin sin ach blasit gin viarst is goolchaintjin a joer sa Gaelic. Abad cuairst tra goolchaintjin is élennen. Joen sich sin gevil jiffer goolchaintjin iad fiuch na Gaeltach agus na Nilan. Hug sin cudjach súl an da histem choonti. An system uur le blihid 30, 30, 30, agus a Gaelic san 50. Sin cúgat. 30 agus cúgat. Ach by dúine ag an Gaelic va hús go 30 cúntig an am ficheten. Lihid jichirichet. 30. Jichirichet. Agus an big tú san 50 ara mar a chlech sin lichet. Jichirichet agus lichet. Wel a chárstin sin ag jiddig programile. Tach beleif san a bhí cuat, nja céad, nja mar a hidiget an a níle agus an a nédin gyda meagaf. Larig isif am paltjes mo goolchaintjin an larich lien. Ans na pod chrúdlian BBC Sounds, agus cainigh gan feisih na programmen fat iPlayer BBC, agus le hítalin channel YouTube SpeakGaelic. Chun an áhuiris, sorry slán an dráasta.